אז מ'זאל טון כל התלוי אויף להגדיל דעם ענין פון חינוך ביז וואנעט אז דאס וועט כולל זיין יעדער קינד, סיי א אינגעלע סיי א מיידעלע אין חינוך הכשר און נאך בעסער אין חינוך על טהרת הקודש, דארף מען זיך דערצו אויכעט אנקומען צו מורים ומורות, צו מדריכים ומדריכות. און אין דערויף גופא דארף מען דאך האבן אז דאס זאל זיין משופרא דשופרא, וואס בעסערע מורים ומורות, וואס בעסערע מדריכים ומדריכות. און וויבאלד אז מען געפינט זיך אין א צייט וואס ס'איז דא דאגות וטרדות הפרנסה, און דארף מען זיך זען דאס מגדיל זיין, מקטין זיין, על כל פנים כפי האפשרי, איז דערפאר איז אויכעט הצעתי ובקשתי ועצתי מכל הלשונות, אז מתחיל פון שנת לימודים הבאה, דאס הייסט נאך פון חודש אלול, זאל מען מוסיף זיין אין די משכורת פון די מורים ומורות ומדריכים ומדריכות און ראשי ישיבות ומשפיעים מיט אלע תוארים וואס זיי האבן, ניט קוקנדיק אויף דערויף וואס מען האט אפשר מוסיף געווען אין די עבר הקרוב וכיוצא בזה, זאל מען זיי גלייך מודיע זיין אז מען רעכנט זיך ניט מיט קיינע חשבונות און מ'איז זיי מוסיף על כל פנים פון חמישה אחוזים על כל פנים 10%, ניט קוקנדיק אויפן מעמד ומצב פון די קופה פון דעם מוסד, און זיכער וועט דער אייבישטער דאס אויכעט משלים זיין, און דאס האט א צווייענדיקע חשיבות, נוסף אויף דאס וועט מקטין זיין די דאגות הפרנסה, במילא וועט דאס מוסיף זיין אין די שימת לב זייערע צו אפגעבן זיך אין חינוך התלמידים והתלמידות, וועט דאס אויכעט אונטערשטרייכן און באווייזן אז מען שאצט אפ זייער ענין מיט זייער ארבעט, מיט זייער התמסרות, און מען שאצט אפ והוא העיקר דעם גודל ענין החינוך, עד כדי כך אז ניט רעכענענדיג זיך מיט פארשידענע שוועריקייטן האט מען מוסיף געווען א מעשר על המשכורת שלהם, און מוסיף געווען ניט ווארטנדיג אויף לחץ און בקשות וכו', נאר בסבר פנים יפות, און מוסיף געווען נאך איידער ס'הייבט זיך אן די שנת לימודים, האט מען שוין מחליט געווען און שוין זיי מודיע געווען, און ניט אז דאס וועט מען אנהייבן צאלן באופן כך פון חודש תשרי פון שנת השנה הבאה, נאר שוין אין דעם שנת העיבור וואס איז משלים כל הענינים ביז אין אן אופן פון שלימות, מיט ביידע פירושים בזה כמדובר לעיל, און די וואס זענען געוואלדיגע מרה שחורה'ניקעס און מ'הייבט אן מאכן חשבונות און מ'רופט אריין דעם אקאונטענט און יענער מאכט א געוואלד היתכן אז מ'נעמט אויף זיך א נייע מעמסה א נייע א נייע משא, איז דא אויף דערויף דעם סיפור פון דעם נשיא דורנו פון רבי'ן דעם שווער. וואס ער האט אמאל געזאגט וואס איז דער חילוק צווישן אן ארימאן מיט א מיט א רייכן. אין רוסלאנד איז געווען דער סדר אז א טרעין איז געווען דריי מחלקות, ס'איז געווען די געהייסן די ערשטע מחלקה און די צווייטע און די דריטע, די טרעטי קלאס און וטארוי קלאס און פערווי קלאס. האט ער געזאגט דער שווער אז אן ארימאן פארט אלעמאל מיט ערשטע קלאס, פארוואס? ער דארף זיך סיי ווי סיי לייען, וויבאלד אז ער דארף סיי ווי סיי לייען טאר ער לכל הפחות פארן בהרחבה. און דער וואס פארט אויף אייגענע געלט מאכט א חשבון צו קען ער באצאלן פאר דריטע קלאס, און טאמער איז ער א גביר צאלט ער מיט צווייטן קלאס, אבער אויף ערשטע קלאס איז לאו כל בכל יום יתרחש ניסא. במה דברים אמורים אז מען ארבעט מיט א ביוזשעט און מען האט מזומן, אז סיי ווי סיי האט מען א דעפיציט, זאל לכל הפחות דער מלמד האבן הנאה, במילא וועלן די תלמידים האבן הנאה, דערנאך האט מען די הבטחה פון נשיא דורנו פון רבי'ן דעם שווער, וואס ער האט דערציילט אז פון 15 יאר איז ער אריין אין עסקנות ציבורית, וואס איינע פון די הכי די עניינים הכי גדולים בזה איז געווען אין עניינים פון חינוך, און האט געזאגט אז דאס איז געווען דער לשון. אז ער האט אלעמאל געארבעט מיט א חיסרון אין בידזשעט, ס'איז אלעמאל געווען א דעפיציט אין לשון הפשוט, ער האט אבער אלעמאל צום סוף יאר אפגעצאלט דעם דעפיציט פון פאריגן יאר, אבער געמאכט א גרעסערן אין שנה הבאה, און געזאגט אז דאס איז א סימן פון א לעבעדיגע ארבעט. אזוי ווי מען גייט זיך אויף זיינע פלייצעס, במילא זאל יעדער טון באופן כך בכל ענינים פון תורה וקדושה, על אחת כמה וכמה בשטח פון חינוך, און מען האט אויכעט די הבטחה פון שווער אז ער האט דורכגעטראטן די וועג, אז די וואס וועלן זיך פירן אין אזא מין אופן אויף ניט שרעקן זיך פאר א דעפיציט, וועט זיי זיכער זיי דער אייבישטער מצליח זיין. אז זיי וועלן באצאלן דעם דעפיציט פון דעם עבר און גרייטן זיך נאך מוסיף זיין און מעלה זיין בקודש בנוגע צום עתיד הקרוב, און דערנאך וועט סוף כל סוף דעם גרויסן דעפיציט באצאלן דער גרויסער גביר, וואס דאס איז לי הכסף ולי הזהב אמר הוי' צבאות, און באצאלן סיי אין עניינים הכלליים סיי אין עניינים הפרטיים, אבי מען זאל אים צושטעלן דעם אמת'ן רכוש, וואס דאס איז תורה ומצוות תשובה ומעשים טובים בכלל, און צושטעלן אים גידולים שגידלנו, אז יעדער אידיש קינד באקומט חינוך על טהרת הקודש, נוסף אויפן חינוך פון כשר, און גיין בקרוב ממש מקבל זיין פני משיח צדקינו און ביז דעמאלט מוסיף זיין כמה פעמים ככה אז סיי אין מבצע חינוך, סיי אין מבצע אהבת ישראל, סיי אין מבצע תורה, סיי אין מבצע תפילין, סיי אין מבצע מזוזה, סיי אין מבצע צדקה בית מלא ספרים יבנה וחכמיה, סיי אין מבצע פון כשרות פון נרות שבת קודש, מבצע פון כשרות אכילה שתיה, מבצע פון טהרת המשפחה, ובקרוב ממש זען בעיני בשר למטה מעשרה טפחים דעם מבצע הכי גדול פון גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו וואס וועט פארענדיגן דעם חשך הגלות און גלייך ברענגען די אתחלתא דגאולה און די גאולה בשלימותה והיתה להוויה המלוכה לחיים.